Hei, Hewan yang paling umum dan utama kurban adalah domba, kambing, sapi, kerbau, dan unta. Di Indonesia, sapi dan kambing adalah yang paling sering dipilih. Hewan kurban harus sehat, tidak cacat, dan sudah cukup. Ikan apa yang bisa ngomong? ada ikan bisa ngomong. Ikan apa yang bisa ngomong? Ikan paus karena paus dulu baru ngomong. Ikan paus. Karena paus dulu yang ngomong. Ikan apa yang bisa nyapu? Dah. Nyapu penyakit.